Пӗлтӗр Раҫҫей чикӗ леш енне 24 миллиард долларлӑх ял хуҫалӑх таварӗ ӑсатма палӑртнӑ пулнӑ. Ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсен кӑтартӑвӗ самай пысӑкланнӑ. Палӑртнинчен миллиард ҫурӑ доллар ытларах сутнӑ. Ҫӗршыври 50 регион плана тултарнӑ. Вӗсен йышне Чӑваш Ен те кӗрет. Республикӑри хуҫалӑхсем ют ҫӗршыва тавар ӑсатассипе лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Ку енпе чӑвашсем Раҫҫейре малтисен йышӗнче. Иртнӗ ҫул ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем плана 2 миллион ытла доллар ирттерсе тултарнӑ. Чӑваш Ен 37 ҫӗршывпа ӗҫлет. Тавар ытларах Китай тӑрӑхне ӑсанать. Пӗлтӗртен Индипе, Сербипе, Греципе тата Японипе килӗшӳсем тунӑ. Канихвет, сӑра, авӑртнӑ ыраш салачӗ тата ытти те. Ют ҫӗршывсене 80% таран тирпейленӗ тавар ӑсанать. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал 2 уйӑхра ҫеҫ вӗсем чикӗ леш енне 2 миллион ытла долларлӑх тавар ӑсатнӑ. Китай ҫӗршывне кондитер ҫимӗҫӗ, аш-какай таварӗ каять. Бельги, Чехи, Германи ҫу тумалли культурӑсене ыйтаҫҫӗ. Ҫӑкӑр тата кондитер ҫимӗҫне чикӗ леш енне ярассипе Чӑваш Ен Раҫҫейре 5-мӗш вырӑн йышӑнать.